Ani ong kumta teng la semua beraitan ke PPT ke bansia kun persyak ke ya ke sorka. Hendrai to tep ko kipai ba ni yang pada kun persyak ikam bamsap ikam bamnu ikam lebor ke sorka. Mau ngin hak pada persyak ke sorka. Hendrai donru menta kibla yang kibla kucumut pada le persyak ya ke Voice of the People Party. Kita kunjungan banilah persyak yang ke Voice of the People Party. Nar dia menang baju sengap kumni. Dan kam namar kata kau ban pensau tu bakalayu fatwa. Ngin kerwit nengkong shoy yang tu leader jang ke Voice of the People Party. Ngin penarta tien hapren fatwa yang baarden bagi fatwa kinumia sengatan yang baarden syubaarden kat syabalik. Last no type saban sengap. Namar balai kira snotu balai ka Voice of the People Party ka Voice ka thang ka kakabu ban pen khot ya ka ni ka chala ji ban pen empat ban pen mahapat ban pen glador ya ka chala kito ki balai jiman toy ban kijet ya ka spark jongari na ka linti bam hok kin tu nong namar ka takalaw ngin hap ban pen snooter ya ka ni ka Voice of the People Party. Oh ngala siap bun ki knam. Agak jingat linti ke jingat. Don di basko, bau tau kenam mula runga kolong senam jauh arden. Mereka nongi pitang hakas ni do jongaru paksam.